to our next performance for today. Please make them feel welcome to the stage. It's awesome to have them here in support of the Tūware Tō Taiopenga Festival 2025. Tēnā pakipaki mai mō ngā tuakana o Tauhara.
Che. A tāhua katoa tēnā koutou, tēnei kapa, te whakaike nei rungi a koutou i tēnei rangi. Big thank you, ki ngā kai tātaki o tēnei kapa ara ko Faith, rātou ko te kapua, Devante, Ezra, Manakitia, and Devon, tēnā koutou. Over 80 performers have been waiting eagerly to share with you their talents today, so